«Единая Россия» партишӗн чи пӗлтерӗшли саккун ҫыракан тата ӑна пурнӑҫа кӗртекен влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пӗр-пӗринпе канашласа вӑй хуни. Ҫакна паян партин тӗп канашӗн секретарӗ Андрей Турчак Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа тӗл пулсан палӑртрӗ. «Единая Россия» парти пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре нумай проект пурнӑҫланать. Культура ҫурчӗсем юсаҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкул проект пӗлӳ илмелли ҫуртсем хӑпартма май парать. Эппин, ача сачӗсенче, шкулсенче ҫӗнӗ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Хула тӑрӑмне хӑтлӑх кӗртессинче те ку партин тӳпи пур. Андрей Турчак республикӑра нумай ҫурт картишне хӑтлӑлатнине, ҫакна тунӑ чухне пӗрле ӗҫленине каларӗ. Вӑл «Единая Россия» партин регионти пайташӗсен пуҫарӑвӗсене шута илнӗшӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаева тав турӗ. Паян партин конференцине хутшӑнакан делегатсем сире хавхалантарасса, ҫавна май республика умӗнчи тӗп тӗллевсене пурнӑҫлакан команда йӗркеленессе шанса тӑратӑп, терӗ Андрей Анатольевич. Вӑл регион ертӳҫи суйлава хутшӑнмалли программӑна ӗҫ кабинетӗнче мар, ҫул ҫӳревре пулса нумай ҫынпа калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫырнине, апла пулсан ҫивӗч ыйтусене пӗлнине каларӗ. Ҫавна май Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн Чӑваш Енри пайташӗсем ӑна ырлама тивӗҫлӗ. Олег Алексеевич «Единая Россия» парти паян патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсене пурнӑҫлакан парти пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.